Таханлерчу дийнахь долу хьал чӀогӀа ирча ду, наноша кхио ма-деззара шайн бераш кхиош дац. Иза керста нахана луург ду, царна дезарг ду. Иза керста нахана луург ду, царна дезарг ду. Царна дезарг ду. Таханлерчу дийнахьа керста наха шайн боьха гӀиллакх, шайн боьха оьзда бацар, шайн амалш, шайн кхидӀа долу хӀуманаш а вайна чудехкина бовлуш лаьтташ бу уьш. Цу кепара таханлерчу дийнахь вайн наноша, дукхахболчара, бусалба динна муххале а ца дийцара шайн берашка, атталгӀа шайн ненан мотт а ца буьйцу, аьлча нохчийн мотт ца буьйцу, оьрсийн мотт буьйцу, хьаволий, дӀаволий оьрсийн маттахь олу, хьало, дӀало оьрсийн маттахь олу, дов оьрсийн маттахь до, хьаста оьрсийн маттахь хьоста. ТӀаккха цу берах хӀун хир ву? ТӀаккха цунна цхьа оьрсийн цӀе тилличхьана девлла-кх шу. ТӀаккха и олу, эс тӀе воккху цара. Таханлерчу дийнахь баккъалла а чӀогӀа эрчо даьлла. ЧӀогӀа эрчо даьлла, наноша кхио ма-деззара бераш кхиош дац, я дайша кхио ма-деззара кхиадойтуш дац. Нагахь санна, валлахӀи, баккъалла а хӀара гӀуллакх иштта дӀадодахь, цхьана 10-15 шарахьа вай гӀазкхийн цӀераш тахка дуьйлалур ма ду, тӀаккха вай бусалба хилар а дицдалар а совнаха, нохчий хилар а дицдалур ду. Цундела хӀора нанас ойла ян еза, ша кхиош верг къонах хила везаш хилар, ша кхиош ерг оьзда йоӀ хила езаш хилар, и шен юьхькӀай хилар. АллахӀ Дала жоп доьхург хиларх цуьнах кхера еза. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шух хӀора Ӏу ву, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шух хӀора жоьпалле ву шен Ӏуналлех. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀора нана Ӏу ю шен бер тӀехь, хӀора да Ӏу ву шен бер тӀехь. АллахӀ Дала цаьршингара жоп а доьхур ду: «Ахьа муха кхиийра хьайн доьзалхо?» аьлла. Къонахой цундела кхио ма-беззара кхиийча, уьш пайде хуьлу наханна а, умматна а, исламанна а. Ю эхарт дийнахь пайде хир бу уьш. Эхарт дийнахь пайде хир ву хьуна ахь кхио ма-веззара кхиийна волу доьзалхо. Амма и кхиийна бахьана долу, ахь и кхио ма-веззара кхиор бахьана долуш, хьуна ялсамане хир ю. Эцу кеппара ахь и кхио ма-веззара кхиа ца вахь, и доьзалхо бахьана долуш, жоьжахати а хир ю.